ngewa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩ na wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa Wakatano wa ũmũnthĩ, matukũ 18 mweinĩ wa 11, mwakanĩ wa 2022. Ndiũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩtha ũsakũĩte kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi FM, kana Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, kwĩthĩwa kĩsese kyaku kya ũkũmanyĩthya kĩla ĩvindanĩ. Ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, tũmanyĩthye maũvoo kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba na isionĩ ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Ĩndĩ mbee na ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Yo nĩvethĩwa mũaanĩko kwa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza ĩtina wa Fred Mũteti kwĩkw'a nza mwanyanĩ wa mũyumbe wa Iala? Ateti kũthuthw'a maĩmĩe ngwatanĩo nĩ kana mwene nthĩ atetheke. Mũnini wa County Commissioner Mwingĩ ya Katĩ kũweta ũseseĩ nĩ mũthingĩlĩle ĩvindanĩ ya mũtiani. Na ekali ma kaunti ya Makueni kũthuthw'a maalyũle nĩma na kũvanda malĩu ala mendaa mbua nini kũmina nzaa. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana mokũlyo yu nĩmaendeeie na kũkĩla ĩtina wa ayumbe ma ngwatanĩo ya Kenya Kwanza kũwetwa ta maendie ũvathũkanu na mwĩw'ano ũla maneew'anie na Mũsumbĩ Doctor William Ruto ĩũlũ wa ayumbe kenda ma mbunge ya Africa ya umĩlonĩ wa sua, Iala, kwĩ Wakatatũ mũvĩtu. Fred Mũteti, ũla nĩ ũmwe ũnendekethetw'e myanyanĩ ĩĩ, nũkũniwe nza na vooswa Godfrey Mwangi Karobia, vala yu kuma Ũkamba no Kennedy Kalonzo Musyoka ũkwatie mwanya ũsu ungu wa ngwatanĩo ya Azimio Oka. Mũandĩki witũ Benjamin Mwaka nĩwathia na livoti ĩĩ na atũmbanĩsya maũvoo aa. Nĩvatonyekana ũteti wa kĩĩmanĩ nĩwambĩĩie kũlikĩlĩĩla ũmwe wa silikalĩ ya Kenya Kwanza myei mĩvũthũ ĩtina wa silikalĩ kũlika ũtongoinĩ. Ĩtambya ya mbee yĩ ĩyo ĩtina wa ayumbe aingĩ ma ĩlembeta yĩĩ kwa vanene kũkwata mbau na kũvĩtũkĩthya ĩsyĩtwa ya Mwangi Maina Karobia. Ũvathũkanu na wendekethyo ũla manakũnĩie kula kũnengana ũmbanonĩ wa vamwe wa ayumbe syamanĩ ila iseũvĩtye ngwatanĩo ya Kenya Kwanza kwĩ ĩso State House vaa mũsyĩ Nairobi. Kũnyuvwa kwa Karobia kũimaanisya savalĩ ya Fred Mũteti kũmantha ũyumbe ũũ wa Iala nĩyavika mwĩso, ona kũtw'ĩka naĩ ũmwe ngwatanĩo ĩĩ ya Kenya Kwanza ĩnanenganĩte ĩsyĩtwa yake avĩtũkĩthw'e kulanĩ ii me State House. Yu mbaĩ ya Mũkamba mbungenĩ yĩkwetye Kennedy Kalonzo Musyoka, mwanae ndongoi ya kyama kya Wiper, ũla yu wĩ taamunĩ ya kelĩ Iala, ĩtina wa kũsakũwa nĩ ayumbe na maseneta kwa kula mbingĩ kwĩ ĩyo. I want to thank the great people of Kenya through their representatives in both houses for the overwhelming support. At least I'll be the institutional memory. Last time I had the pleasure of working with some of my wonderful colleagues, like the chair of the coordinating committee, Mheshimiwa Wanjiku, and I was able to learn a lot from all of them. So now it's my turn to give back to the new members, and I hope even going forward we'll have more institutional memory and more young people as well. Ayumbe ma UDA nthĩnĩ wa mbunge ya Iala ala kwĩanana na list ya ũmbano wa State House manavĩtũkĩthiw'e nĩ mbunge nĩ vamwe na Mwandu Zipporah Kering, ũla waĩ seneta wa Mombasa Hassan Omar, ũla ũnaĩ mũyumbe mwolote David Sankok, na ũla ũnaĩ seneta mwolote Falhada Iman Deko, nĩmo mavĩtie kĩthimi kya mbunge. Ũtee na Kennedy Musyoka, ngalĩko ya Azimio, angĩ ala ĩkũnĩie kula mbungenĩ nĩ ũla ũnaĩ mũyumbe wa Kieni Kanini Kega wa Jubilee, Winnie Odinga wa ODM, na mũtandĩthya wĩ nguma Suleiman Shahbal wa ODM. That we will go there with a mission to make sure that there will be free trade, to make sure that the four pillars of the East Africa are realized. Even though we were elected by our different coalitions, we also recognize that once we cross the border, we are all Kenyans and our party affiliations ni mambo ya nyumbani. Tuko na tajriba mbalimbali kila mtu ako na uzoefu. Kuna wale ambao wamekuwa hapo katika bunge hili. Tutasaidiana na wao sana ili kuhakikisha kwamba zile sheria ambazo tunaunda kule katika bunge la Afrika Mashariki ni sheria ambazo zinasaidia nchi yetu ya Kenya haswa. Kama Mkenya, naomba wakienda waangalie vipi tutabadilisha ile treaty ya jumuiya. Hatutaki kusikia kwamba wabunge wa EALA hawalipwi mishahara kwa sababu pengine nchi katika jumuiya haijalipa. So tunaomba wabadilishe, tujue namna ya kubadilisha ile treaty, tupate ile kura ya turufu, veto power. Yu Fred Muteti ĩtina wa kũvalũka ethĩwa ayĩkwatya myanya ĩngĩ ya kwolotwa silikalĩnĩ ya President William Ruto, myanya ĩla ĩtialĩte ĩtaaĩsa ũtangaaswa nĩ vamwe na ya maminista atetheesya, yaani ma CAS, ituĩ sya nthĩ ala nĩ maambasada na ĩndĩ ene ivĩla ma board kĩvathũkany'o sya silikalĩ. Kwoou ithyĩ ta Akamba twĩ na mwanya mũnene mũno vyũ wa ũthũkũma vaya katika East Africa. Nĩtwĩe ndĩthũkũma kyamanĩ kya mũsumbĩ kĩla kyetawa URP na kĩĩ kya UDA. Ndwĩe nĩ mũthũkũmi wa kĩwango kya ĩũlũ, na nĩnthũkũmĩte Kenya nesa. Kwoou nĩkyo kyama kyonie nĩ mwanyanĩ mũseo wa ũthũkũma katika parliament ya East Africa. Ũkũno ta ũũ kwa atongoi ma Ũkamba mwainĩ mũvĩtu naĩ ũnenda kũmũvalũkĩla minista wa ũtalii, ndambũka na ũsũvĩi wa nyamũ sya ithekanĩ Mwandu Penina Malonza, ĩtina wa nzama ya mbunge ya kwĩka ũthũimi kũleana na ĩsyĩtwa yake ateo livoti ĩĩ yesa kwĩkĩwa moalyũku na ĩtina avĩtũkĩthw'a. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Bishop wa ĩkanisa ya AIC ũla ũũngamĩte kĩsio kya Masakũ kana Machakos area, Philip Muia, nĩwenda ũũngamĩi wa silikalĩ ya Masakũ ĩvikĩĩe kũtwaĩĩsya kana nĩwenda ũũngamĩi wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ũmanthe ũsũngĩo wa mĩtũkĩ kũkonĩa ivathũkany'o ila syambĩĩe kũkũsĩĩwa katĩkatĩ wa nzama ya ũandĩkani ya kaũntĩ ya Masakũ na ũkava wa atongoi ya kana ũtongoi wa silikalĩ ĩsu vandũ va kũtwaana kotinĩ. Aineena kavindanĩ kala wavika kyathĩnĩ kya kũvingũa ovisi mweũ wa region ya Mbaikinĩ, kyathĩ kĩla kyatwaĩĩw'a Ũkamba wa Mwala kaũntĩnĩ ya Masakũ, Bishop Muia nĩwaelesya kana ivathũkany'o ii nitonya kwonzya maendeeo na kũtuma kaũntĩ ya Masakũ ĩtakwata maendeeo ala maĩlĩte. Daniel Mwongela nũkũelesya. Bishop Philip Muia wa kanisa wa AIC kĩsionĩ kya Ũkamba wa Masakũ nĩwenda atongoi na mũno mũno ala manasakũiwe silikalĩnĩ sya kaũntĩ ya Masakũ kũkwatĩanĩa vamwe na kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmethĩwa maithũkũma ũndũ vaĩlĩte na kũĩkĩĩthya mawatho ala mananenganae ĩvindanĩ ya siasa vate waanĩko wa mĩũngamo ya syama. O ũndũ ĩkanisa nĩ yĩmwe, na tũkwona mũamba wa ĩkanisa, twenda ũkethya ona silikalĩ, ona silikalĩ ya kaũntĩ, ĩla tũnanyuvanie mĩtũkĩ na atongoi maiwa makakwatana nũndũ wa kwaka kaũntĩ yitũ, maũndũnĩ ma ũthũkũmi, maũndũnĩ ma kwaka malelũ, na kwĩ o kũndũ kwĩ o na nzaa. O silikalĩ yĩsisya nĩ kana wĩse kwĩthĩa vai andũ manekala me na nzaa mũno. Ĩngĩ nĩwenda ene nthĩ o namo makwatane vamwe na kũendeea na ũtetheanĩsya ĩvindanĩ yĩĩ kũendeea na ũkũsĩĩwa nzaa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Ĩkanisa yitũ ya AIC nĩtũĩkĩĩaa mũno Mbivilia. Mbivilia ĩla yaasya kana nĩtwaĩle kwendana, tũteũsisya mbaĩ, tũteũsisya mũndũ ngya, mũndũ mũthwii, nĩ kana andũ onthe methĩwe meanene nesa. Kwoou ta ĩkanisa, wĩtano witũ nĩ kĩla mũndũ atonye kwenda ũtethya ũla ũngĩ. Mbivilia yaasya, naĩ mũwau, na mwanzisya, naĩ na nzaa, na mwanenga kya kũya. Kwoou ta ĩkanisa, nũndũ andũ maitũ maingĩ o na ma silikalĩ nĩ Aklĩsto, twaĩle kwonany'a wendo mũno kwa ala me na thĩna. Vaa ĩngĩ Bishop Philip Muia nĩwaendeea na ũthingĩlĩla vata wa ene nthĩ kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Ĩngĩ nenda silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa maũndũ ma ũĩmi kwĩka ũkunĩkĩli kwa malĩu ala maseũvĩtw'e na ũtũĩka wa kĩ-sayansi kana GMO matanamba ũnyaĩĩkw'a kwa ene nthĩ na kũiswa kana ve na mũisyo. Kĩla kĩngĩ, nĩtwaĩle ũsũvĩa mĩtĩ ĩla twĩ nayo, nũndũ mavindanĩ maingĩ nĩyo yĩetae mbua na ĩtuma nthĩ yaitũ yĩthwa yĩ nzeo. O na kũndũ kwingĩ, nũndũ wa mĩtĩ nĩtonya ũtuma kĩw'ũ kĩtaenda mũno kwondũ wa ũtwaa mũthanga. Nũndũ wa kwĩthĩwa silikalĩnĩ yaitũ twĩ na andũ asomu, andũ mesĩ kĩndũ kĩthũku na kĩseo, ala mesĩ ũvoo wa mbemba isu syĩtwa GMO nĩmaĩle ũchungusa itenamba ũvikĩa mwananchi. Aneena ĩvindanĩ yĩla watongoesya kyathĩ kya ũvingũa ovisi mweũ wa region ya Mbaikini kĩla kyatwaiwe AIC Nũnga, Ũkamba wa Mwala, kauntinĩ ya Masaku. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa AIC Nũnga, Mwala, kauntinĩ ya Masaku. Tũisonga na mbee nĩ kana ũtongoi wa kyama kya UDA kauntinĩ ya Kitui, ũtongoi ũũ nĩ mwene kĩvĩla woo Moses Banda, kwĩ ũmũnthĩ nĩmathokya ateti kauta ala manokitĩa myanya kĩvathũkany'o ya ũtongoi ũnyuvaninĩ mũvĩtu kauntinĩ ya Kitui na tikiti ya syama ingĩ. Kyama kya NARC kĩla kĩtongoew'e nĩ Charity Ngilu nĩkyo kĩmwe kyakwata ũkũno mũnene ĩtina wa ateti aingĩ makyo kũlika kyamanĩ kya UDA na kũweta ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũkwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩ kana mbaĩ ya Mũkamba ĩvikĩĩe ũtetheka. Mwandĩki witũ Onesmus Kyalo ena maũvoo aa. Ũtongoi wa kyama kya UDA kuma kauntinĩ ya Kitui kwĩ ũmũnthĩ nĩwathokya amemba eũ kuma syamanĩ kĩvathũkany'o sya kĩũteti, vala aingĩ manokite ivĩla kĩvathũkany'o sya ũtongoi ũnyuvaninĩ mũvĩtu. Ndongoi ii itongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA kuma kauntinĩ ya Kitui Moses Banda vamwe na mũteti Stephen Kilonzo nĩmathokya ateti aa meiweta ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kwĩana kwa kyama kya UDA vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba na kũtetheesya Mũsumbĩ William Ruto kwĩanĩsya mawatho make kwĩ mwene nthĩ na mũno ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Andũ ma Kitui, ta atongoi ma Kitui, nũndũ ũmũnthĩ nĩtwakwata ĩvuso ya kũvokea amwe maitũ ala manaĩ ĩvinda ya siasa maneetasya kĩvĩla na syama ila ingĩ. Nĩmatũjoini, malika silikalĩnĩ kana kyama kĩla kĩseũvĩtye silikalĩ. Nĩngwenda ũmatũngĩa mũvea mũnene na ngũmatavya mew'e ta me mũsyĩ. Na vayĩ mũndũ walikile tene na ũkie oyu, ndaĩa nĩyo twaĩlĩte ũnengane. Ala mooka ũmũnthĩ kyamanĩ, nĩngũmakũlya mew'e kana nĩmavika, na ala methĩawa kyamanĩ namo mathokye asu angĩ nĩ kenda tũthũkũme ithyonthe. Nĩmaweta mawoni ala manoosawa kwĩ mwene nthĩ ĩvindanĩ ya ũteti nĩmakwĩthĩa mayaanĩw'a nĩ silikalĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya mathayũ ma ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba na mũno maũndũ makonetye kĩw'ũ na nĩma. Vano kwitũ Kitui County nũtwathĩte syĩndũ na maũndũ mengĩ twonete akwĩka. Nĩtwonie kana nũtwĩkĩie silikalĩnĩ. Nĩtwonie kana nũtũnengee maendeeo ma kũmina thĩna ũla mwingĩ ũtwĩe kũu kwitũ ta kĩw'ũ. Na ngũmũtũngĩa mũvea mũno sana President nũndũ wa kũtũnenge ndamu nene ĩla yĩthĩa ĩtonya kũete thĩna wa kũmina thĩna wa kĩw'ũ in Kitui County. Na ngũmũtũngĩa ĩngĩ mũvea nũndũ wa kũtũandĩkĩa syana sitũ ila ũnaandĩkie na atũnenge, atwĩkĩa silikalĩnĩ twĩw'a twĩ vamwe na nĩtũkwĩw'a kana twĩ ũtongoinĩ. Nĩmakathie ĩtambya ya Mũsumbĩ William Ruto ya kũsiũũkya na kwaka kwa silanga wa ũma kũtetheesya kũkita na mũo wa kĩw'ũ kauntinĩ ya Kitui na kũkĩlya maũndũ ma ũĩmi vaa kauntinĩ ya Kitui na ĩlembeta ya Ũkamba kwa ũnene. Kwoou andũ ala ma ũmũnthĩ moka silikalĩnĩ, nĩtũkwenda tũkwatane moko na twĩthũkũma ithyonthe twĩ kĩndũ kĩmwe nĩ kenda tũnenge ene nthĩ ma Kitui na twĩmatetheesya wĩthĩe nĩtwamanenge hope ya kana maendeeo nĩmokĩte. 2027 nĩtwĩsĩ tũkethĩa twĩthi ũsakũaninĩ ũngĩ, na nĩtũkwenda tũmove ithyonthe twĩ kyamanĩ kya UDA, twĩ ungu wa mwavuli wa chairman wa UDA wa Kenya ngima, ũla nĩ Johnson Muthama. Na twĩmũkwata kw'oko chairman waitũ nĩ kenda wĩthĩe nĩtwamũtetheesya kũrani kyama kĩĩ ũla ũndũ kyaĩlĩte kwĩthĩa kĩraniwe, nĩ kenda kĩkaseũvya silikalĩ myaka ĩno ĩendee na ĩla ĩngĩ yũkĩte myaka 10. Amwe ma amemba ala mekonya na kyama kĩĩ kya UDA kuma kauntinĩ ya Kitui kwĩ ũmũnthĩ, namo maineena nĩmaweta nĩmeũkwata mbau mawatho ma mũsumbĩ ma kũkĩlya mwene nthĩ wa kĩwango kya nthĩ, na nĩkyo kĩtumi kĩnene kyoo kya kwĩyũnga na kyama kĩĩ kya UDA kũkĩlya mathayũ ma ene nthĩ. Kyama kya NARC nĩkyakwata ũkũno mũnene ĩtina wa kwasya ateti atano ala malika kyamanĩ kĩĩ kya UDA. Aa atano nĩ vamwe na Patrick Koki Musau, ũla ũnokitĩa kĩvĩla kya ũyumbe Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, Dennis Katunda, ũla ũnokitĩa kĩvĩla kya MCA, Musee Matina, ũla ũnokitĩa kĩvĩla kya MCA kwa Mũtongunĩ Kitui ũthũĩlonĩ wa sua, Anna Mutisya, ũla ũnokitĩa kĩvĩla kya ndongoi ya aka kauntinĩ ya Kitui kuma Kitui Rural, na Julius Mutuka, ũla ũnokitĩa kĩvĩla kya ũseneta na kyama kya NARC kuma kũya Mwingĩ ya katĩ. Kyama kya Jubilee nakyo nĩkyakwatwa ũkũno ĩtina wa kũmwasya Esther Kalunda Ndile kuma Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, na ũla ũnokitĩa kĩvĩla kya ndongoi ya aka vaa kauntinĩ ya Kitui. Ĩngĩ nĩkyamwasya Mary Philip, ũla ũnokitĩa kĩvĩla kya MCA Mwingĩ ya katĩ. Kyama kya ODM nakyo nĩkyamwasya Onesmus Mumo King, ũla ũnokitĩa kĩvĩla kya ũyumbe Kitui kya ĩtheo. Kyama kya GTAB nakyo nĩkyamwasya Winfred Mwĩa, ũla ũnokitĩa kĩvĩla kya MCA Township Kitui, aumĩte kĩlĩonĩ mbunge kya Kitui kya Katĩ. Mũthenya wa suo nĩ na ũtanu mũnene mũno, nĩtũngĩa secretariat ya UDA mũvea wa mwanya nũndũ wa kũtũmbany'a na kũtũtetheesya kũka kũjoin kyama kya UDA. Nyie ta nĩnaũngamĩte na kyama kya NARC kĩla kĩnaĩ ungu wa Azimio, vamwe na ndongo ila ingĩ twoka nasyo vano nyingĩ, nĩtwaamũa mũthenyanĩ wa suo kũfuata, kũlika kyamanĩ kya UDA, tũ support president witũ nũndũ wa mĩvango ĩla wĩthĩte nayo. Na nĩkũlya ndongo ila ingĩ na andũ maitũ onthe tũũnge kyama kya UDA na silikalĩ witũ kw'oko na tũkũnga chairman witũ, Mheshimiwa Senator Muthama, ũla nĩwe chairman wa kyama kya UDA Kenya nzima. Twooka nĩ kenda Mũkamba, nũndũ twĩthĩĩtwe twĩ nzĩ ya silikalĩ, na tũkoona andũ maitũ maiteseka, na tũkethĩa kũi maendeeo Ũkambanĩ. Twooka UDA nĩ kenda tũkwate agenda ya kũtetheka kwa Mũkamba, nũndũ kwitũ kwĩna nzaa, kwĩna yũa, kwĩthĩĩtwe kũte na mbua, na kwa ũu nĩtambya twoosa ti ũndũ waitũ ene ta atongoi, lakini nũndũ wa mbaĩ yitũ ĩtetheke. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee nĩ kana mũnini wa County Commissioner Mwingĩ ya Katĩ Mwandu Catherine Njoroge nĩwaĩkĩĩthya ũseseei ũla waĩlĩte wa mũtiani wa KCSE, wa KCPE na ũla wa grade ya thanthatũ, ũndũ ũmwe na maovisa onthe ala mekwĩthĩwa maũngamĩte mũtiani ũsu. Mwandu Catherine aneena kĩĩ kĩkalonĩ kya kwĩyũmbanĩsya mũtiani ũũ kĩla kyatwaĩĩw'a sukulunĩ wa imwana wa Saint Augustine ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, o tondũ mũandĩki witũ Lina Mũsangi ũkũelesya. Nĩna kĩkalonĩ kĩmwe kĩla kĩmaetete vamwe maovisa kuma nzamanĩ ya kũũngamĩa mũtiani vaa nthĩ ya Kenya, KNEC, na maovisa ala makwĩthĩwa makwĩkonĩa na mũtiani ũũ sukulunĩ wa imwana wa Mwingĩ, Catherine nĩwamenda maatĩĩe mĩtalatala yonthe ĩla yanenganwe nĩ nzama ĩĩ ya KNEC ya kũĩkĩĩthya kana mĩtiani nĩyekwa nesa vate mathĩna o na amwe. And especially on feedback, especially on the issues of payment, and I think the same will be escalated. Yeah, so mine is to urge you kindly, let's abide by the regulations which have been given to us by KNEC. And these regulations, they have changed over time. Catherine o ta ũu nĩwamakũlya maovisa aa na ala makwĩthĩwa makwĩkonĩa na kwĩkwa kwa mũtiani ũũ wa KCSE na KCPE mavikĩĩe kũkũna rivoti kwĩ tene ethĩwa isio ila makũũngamĩa mĩtiani ĩĩ syĩsĩlĩka nũndũ wa mbua ĩla iendee na kua. It is 6 a.m. in the morning, and for KCSE at 7. So let's all abide by the time which is given. We have some rains. We have experienced rain this time round. It is my hope that the rains will not affect our infrastructure. And if some of our areas, if we experience some of these challenges, please let us know in advance. And lastly, let me wish all the candidates success in the forthcoming exams. Nake mũandĩki mũnene wa kĩama kya kũtetea mavata ma alimũ KNUT ũvonge wa Mwingĩ Michael Mbutu aineena ĩtina wa kĩkalo kĩĩ nĩwatũngĩa KNEC mũvea kwondũ wa kũleelya ĩmwe ya mĩtalatala ĩla yaĩlĩte kũatĩĩwa na mũno masaa ma kwosa mũtiani makondeinanĩ. Aiweta kĩu kĩkanenga alimũ ala makethĩa maũngamĩe mĩtiani ĩvuso yaĩlu ya kũĩkĩĩthya nĩmathũkũma nesa vate mathĩna. Twasya twĩ na ũtanu mũthenya wa ũmũnthĩ nũndũ for a very long time KNEC ndĩthĩtwe ĩũtheea kũu ĩtheo na kwete ũvoo ũla tũkwenda kwĩw'a na kũmanya challenges ila twĩ nasyo kũu ground. Nĩtwamatavya maũndũ ala tũkwenda maalyũla. Tũtana mũno nĩ mbee matwĩa alimũ mendekana katika container vala mĩtiani ĩkaumaa saa 1 nĩyo ĩkavingwawa. That is a change from the previous one, vala manavikaa saa 11. Yu kwoou, ta family people makethwa na adequate time sya kũmantha maũndũ. KNEC changes isu ikie, they are friendly basis. They want to make teachers more effective. A teacher who has woken up at around 4, athi administer. Ona saa ingĩ ũkwĩthĩa mwalimũ e kĩlasinĩ nũkomie, you cannot blame the teacher because of the harsh conditions that they are working in. Kwoou we want to applaud KNEC for the change. Thank you. Of the change of the economic times, nĩmaĩle nĩ kũsi upgrade upward, nũndũ alimũ nĩmo struggle mothi kũthũkũma wĩoo, and some of them even lose jobs because of administering this exam, and therefore there should be some monetary gain out of the experience that they go through as they deliver the services. Otherwise, thank you very much. I wish all the candidates 2022 KCPE, KCSE, all every bit of success. Kuma vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, ngũripotĩa Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Nĩ mũvea Lina Mũsangi nũndũ wa maũvoo asu. Na ĩndĩ kwa amanyĩw'a onthe ala meĩka mũtiani matongoew'e na ala maĩ kwĩka mũtiani wa KCSE mekalĩla sitting rehearsal kwĩ ũmũnthĩ, twĩmaendeea kwĩka mũtiani nesa. Twamba ũthyũmũa vanini tũsyokethetye na maũvoo mbee. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Ene nthĩ kuma isionĩ ila ikwataa mbua nini mũno kaunti ya Makueni nĩmendekaa kũkumbatĩlya mbeũ na nzĩa sya matukũ aa kavindanĩ ka nĩma nĩ kana kũkwata ngetha na kũkitana na nzaa ĩla yĩkumbĩlĩte isio mbingĩ sya nthĩ ya Kenya. Ũu nĩ kwĩanana na minista wa mawĩthyũlũlũko na maũndũ ma mĩũnda kauntinĩ ya Makueni, Doctor Sonia Nzilani, ũla aineena kavindanĩ ka kũnengane mbeũ kwa ene nthĩ ma isio sya mũtitũ wa Ndei e mwamba na MCA wa ward ĩĩ Francis Mulwa, waweta ũvĩndũku wa nzeve ta kĩsiĩi kĩnene kwa ene nthĩ ma isio ii kũketha vamwe kana amwe ma malĩu ala mavandawa ĩvindanĩ ya tene. Mũandĩki witũ Kennedy Mũlinge ena maũvoo aa. Nĩ ĩtina wa kũtongoesya sasa wa kũnengana mbeũ kwa ene nthĩ ma kĩsio kya Kĩtang'i, kĩla kĩ wodinĩ ya mũtitũ wa Ndei nĩ kauntinĩ ya Makueni, vala aĩmi ma kĩsio kĩĩ na isio ingĩ sya wodi ĩĩ na kĩlio mbunge kya Kibwezi kya ũmĩlonĩ wa sua kwa jumla, vamwe na kĩla kya ũthũlonĩ wa sua makwata mbeũ ya mũvya na ndengũ. Ũvathũkano na aĩmi ma ilio mbunge ingĩ ta sya Mbooni na Kaiti ila syĩ o kauntinĩ o ĩĩ ya Makueni, minista ũũ wa mawĩthyũlũlũko na maũndũ ma itheka kauntinĩ ya Makueni, Doctor Sonia Nzilani, aikonany'a ĩtambya yĩĩ na ũvĩndũku wa nzeve na ũingĩ isio sya Kibwezi kwĩthĩwa ikwata mbua nini vaa aithuthya aĩmi kwambĩĩsya kũkumbatĩlya malĩu ala mendaa mbua nini nĩ kana kũketha. Mbemba na mboso sinenganwa apa Makueni, ngalĩ ĩya ya ĩũlũ, nũndũ ku nĩkuaa nesa, mũthanga waku nĩ tofauti wa kũũ. Na yu ngalĩ ĩno ya ĩtheo, Kibwezi West na East, mũno mũno East, nĩ mũvya na ndengũ, nũndũ kũũ nĩtwĩthĩĩtwe twĩ na Changamoto kya mbua, ndiua ũndũ kwauaa tene, mũthanga onaw'o nũvĩndũkĩte, ona kwĩ mĩdudu tofauti yũkĩte nũndũ wa mawĩthyũlũlũko ma nzeve. Nĩkyo kĩtumi tũvundĩsya aĩmi ma kũũ maeke kũthing'ĩĩsya mbemba ila na mboso. Nĩsyeekĩkaa tene, lakini oyu iyĩkĩkaa. Nĩtamaelesya kĩtumi nĩ kyaũ maĩle ũvanda mũvya na ndengũ. Ĩũlũ wa kĩĩ, minista ũũ e mwamba na MCA wa ward ĩĩ ya Mũtũtũ wa Ndei, Francis Mulwa, ũngĩ maithuthya aĩmi kũkumbatĩlya nzĩa sya matukũ aa sya nĩma nzikayũnĩ sya kwĩkĩthĩsya ngetha na kũkitana na nzaa. Ũĩmi ũũ wa ũvanda na kĩtũng'ũ nũvĩtũkĩtwe nĩ ĩvinda, ona waĩma mbua ĩmwe na ng'ombe ĩngĩ, tata ũkĩlye mũũnda na ĩtinga, nũndũ wa kĩndũ kĩla tũkĩta hard pan. Vala ĩembe ya ng'ombe yesĩla kĩla mwaka, nĩvomaa ũkethĩa ona kũkaua ata mbua ndĩvĩta vu. Kwoou nĩvo wendaa ĩtinga yũke ĩkenza, ĩkavĩtũka vu, ũkethĩa kĩw'ũ nĩkĩlike. Nũndũ twĩwa mbua nĩ nini, andũ mamine kũvanda to ũmũnthĩ kana ũnĩ, nĩ kana yu tweteele mbua ĩla ĩkũendelea na kua yeyo lĩu ũsu. Na no tũ encourage andũ maitũ menthwe na new technologies sya kũĩma, ila tũmĩtaa conservation agriculture, ala menzĩte zai pit maĩme nasyo, ala manekĩte o reapers, mavandĩle o kũla kwĩ manatemete na reapers isu. MCA wa ward ya Thange, Eric Musyoki Katumo, na ũla watongoesye ĩseso ta yĩĩ nthĩnĩ wa isio sya Thange, Maiku na Ũtĩthi wodinĩ ĩĩ ya Kĩathange, na vala mbee wa aĩmi 4800 matetheka na mbeũ, nake aithuthya aĩmi aa kwosa ĩtambya ya kũvanda malĩu angĩ ala matonya kũmĩĩsya mbua nini na sua. Ona apart from ndengũ na mũvya, ona manga, tũvande malĩu ala mekaa nesa wakati wa kĩanga, mekaa nesa mbua, kavua ke kanini. Tene, ona mamina ũketha ndengũ, ngendũ na mũvya mwako, mbua isu ingĩ syũkĩte, ma make sure nĩmaia mbeũ, maendee kata, maendee na ũvanda. Na wĩsĩ yu andũ nĩtamanya kana kĩsio kĩ kitũ ngethaa na ndengũ na mũvya na malĩu asu angĩ mekĩkaa na kwĩ na mbua nini. Ta nzĩa nene ya kũĩkĩĩthya kana nĩmookĩlya ũkwati wa aĩmi kauntinĩ ĩĩ ya Makueni, ma MCA aa elĩ maiweta silikalĩ ũũ wa Makueni ta ũkwĩkĩa maũlany'o methĩanu kũũĩa aĩmi aa ũsyao kuma mĩũndanĩ yoo. Nĩtũendelea na kwĩ encourage andũ maitũ kĩla mavanda tũkĩmanthĩe thooa. Oyu twĩ na pulses aggregation center ĩla yĩ Makĩndũ, na no ĩtũmĩte mbesa sya county. Oyu Kenya Breweries nĩmeũtwĩa namo makatũũĩa mũvya ũla wa Gadamu. Kwoou tũ encourage andũ maitũ masũvĩe mũvya ũsu mavanda, nĩ kana menthe, nũndũ we have the ready market, makata makwate o mbesa. Kũ introduce kambuni ya ndengũ na breweries, nĩtĩũtila mbuloka isu. Nũndũ ũkethĩa ĩ county government ya ai makosewa kwa wingĩ. Makomanĩsya vandũ vamwe, ikoko ikoswa na standard price. Ti kwasya ũũ aua silingi 60, ũũ aua 70, ũũ, no. Kama wetha price ĩtha ĩ 120, ĩkembwa ĩ 120 across. Nthĩnĩ wa budget ya mautĩĩo ya silikalĩ ya kaunti ya Makueni ĩla ĩnavĩtũkĩthiw'e nĩ abunge ma kaunti ĩĩ syumwa ilĩ mbĩtu, kĩla sub-ward katĩ wa syonthe 60 sya kaunti ya Makueni ĩnatengewe kĩmanza kya silingi milioni 5 nĩ kana kũũĩa ene nthĩ mbeũ. Ĩseso ĩla ĩvanĩĩe kũtethya mbee wa mĩsyĩ 130,000 sya kaunti ĩĩ ya Makueni. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, kuma wodinĩ ya Thange, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Na ĩndĩ twĩkwatye kana aĩmi asu ma Makueni nĩmeew'a ũkũlyo ũsu na kũvĩndũa nĩma kwona kana imokitana na nzaa. Tũisonga na mbee nĩ kana mũyumbe wa Sirisia John Waluke nĩwalekw'a nĩ koti wa makoani ala matũngwa iko na kĩmanza kya cash bail ya milioni 10 kumana na ĩkoani yake yĩla yĩmwovete kyovo kya myaka 67 kolokolonĩ ĩtina wa kwĩtha akwatĩkanie na mavĩtyo ma ũlũsani wa kĩmanza kya milioni 613 sya mũvea wa NCPB kwĩ mwakanĩ wa 2004. Waluke mina ĩtina wa kũlekw'a nĩwaweta kana nũkwĩkĩĩthya nĩwathũkũma na kĩthito kũtũngĩĩa ĩvinda ya ũtongoi wake yĩla naaiye e kolokolonĩ kavindanĩ kaa weteelete ũtwi wa koti wa ĩũlũ vyũ kũkonia kyovo kĩu kya myaka 67. That I work hard to compensate for the time that I lost in prison. You know, prison is not a good place for people to stay. I did not steal, to be honest. This case is political, and everybody in the world knows, or they should know that it is political. I did not steal anything, or I did not forge anything. Yeah. So I've instructed my lawyers. I want to thank my lawyers. for the good work that they are doing, and I'm sure the truth will come out. Tulikuwa tumepangana mzuri sana. Mambo ya vyama kugawana vile vitu iko. Waluke alikuwa commissioner. Mambo ilifanyika wapi? That is their problem. Sisi tunataka kiti ya commissioner irudishiwe Mheshimiwa John Koi Waluke. Sasa viongozi leo waende wakae wajipange. Waluke ako nje sasa. What is due to Waluke must go to Waluke. Ile mbinu watatumia, sisi hatujui. Tũisonga na mbee nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩyaũngamya myako yonthe ĩla ĩendee kauntinĩ ĩsu na kumya mwamũlo wa andũ atatũ ala maendee na kwaka ngolova ũvathũkanu na mĩao kwa kwĩthĩwa mate na mavalũa ala maĩlĩte. Kwĩanana na ngavana wa kaunti ĩsu Abdulswamad Sharif Nassir, ĩtambya yĩĩ yĩũka ĩtina wake kũkwata livoti kuma kwa nzama ĩla wanyuvie ya maũndũ ma myako kauntinĩ ĩsu, na vala nyũmba 159 syawetwa kwĩthĩwa syakĩtwe vate kũatĩĩa mĩao ya myako. Angelina Musee ena livoti ĩĩ. Ngavana wa kaunti ĩĩ ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwaumya mwamũlo wa myako yonthe kũũngamw'a vatanĩ wa kũsiĩĩa mbanga iikĩtĩka. Nassir nĩwaweta kana nyũmba isu 15997 na ila syendee na kwaka iatĩĩe mĩao ya myako, o vamwe na kwĩthĩwa ite na mavalũa kuma kwĩ selikalĩ ya kaunti. Hizi property nyingine 62 ambao kwamba watu wameamua kuendelea kujenga licha ya kuwa wameapply vitu vingine, wanajenga vitu vingine. 97 ambazo hata watu hawaja apply, kwa hivyo hatujui hiyo nyumba yenyewe iko hali gani. Nimetoa amri kwanza zote zisimamishwe. Tutawapatia fursa hawa na wengine wote ambao wanataka kujenga na wako katika hali ya harakati za kujenga, kwa sababu hizi ni zile ambazo zimeweza kuchukuliwa na kunaswa. Ĩngĩ, ngavana ũũ nĩwaumya mwamũlo wa andũ atatũ na ala maendee na kwaka ngolova ũvathũkanu na mĩao mavikie kwĩkĩwa mbĩnĩ, vala katĩ wa asu atatũ, elĩ nĩ ma sub-county ya Mvita na ũmwe kuma sub-county-nĩ ya Likoni. For those properties where we'd already done a stop order, I'm repeating, for the properties we've already done a stop order, we are seeking the immediate arrest of the owners of those properties. Plot number XV1/900 in Majengo, Kingorani, plot number XXV1/6 in Old Town, and the other one which is in Likoni. These three properties, if you are the owner, kindly avail yourself because you are endangering the lives of people. Unahatarisha maisha ya watu. Ũũ nĩ ĩtina wa atatũ asu kũlea kũatĩĩa mwamũlo wa silikalĩ ya kaunti wa kũũngamya myako yoo na ĩla kumana na livoti ya komitii ya mwako kauntinĩ ĩĩ kũweta kana myako ĩsu nĩtonya kũete mũisyo na mbanga kwĩ ene nthĩ. These three properties, if you are the owner, kindly avail yourself because you are endangering the lives of people. Unahatarisha maisha ya watu. Hatuwezi kuwa ni wale ambao tutakuwa ni wenye kuangalia misiba yakishatokea ndo tuanze kupeana pole na ilikuwaje. Yale yametokea katika maeneo mengine yanafaa kuwa funzo, sisi pia tuweze kufungua macho yetu. Kavindanĩ kau, silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩyavikie kũleana na mavalũa onthe ma myako, na asira ĩnengane kĩlungu kya mĩthenya 7 ala onthe maendee na kũtoesya myako kana makwenda kwaka mavikie kũtũma mavalũa. Ĩngĩ aiweta kana mayĩlelya ĩkanda kwa ala makũvikie kũthi ũvathũkanu na mĩao ya waki. Muda wa siku 7 kuhakikisha wameweza kuapply na tujue zile document na drawing zao ziko vipi, na inspection itaendelea kufanywa. Baada ya muda wa siku 7 hizi, yoyote, yoyote, narejelea tena, nimetoa waivers pale mbeleni, nikasamehe deni za watu pale mbeleni, lakini isiwe ni kuwa tunapeana kitu kama hiki ikawa sasa ni watu kutumia ndio fursa. Kwanza, hizi zote, a formal stop order will be issued immediately and thereafter waweze kuapply kama watu wengine wanavyoapply na ziweze kupatiwa approval kwa njia mwafaka unaofaa. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nũvanĩĩe kwambĩĩsya kana kwĩanĩĩsya wĩananu wa kĩ-mĩvaĩ nthĩnĩ wa myanya ya silikalĩ ĩla ũvanĩĩe kwoloota na ĩvindanĩ yũkĩte, o na ĩtina wa ngwatanĩo ya atetei ma makoani LSK kũthi kotinĩ na kũũngamya ĩseso ya kũthũima aandĩki ma mĩvĩa ĩiteta kana mũsumbĩ ndaneanĩĩsya wĩananu wa mĩvaĩ ĩsesonĩ yĩu. Ũu nĩ kwĩanana na ũla ũnoolootilwe kũtw'ĩka mũtai wa maũndũ ma aamwaitũ ovisinĩ wa mũsumbĩ Mwandu Harriet Chigai, ũla waweta ĩĩ nĩyo silikalĩ ya mbee nthĩnĩ wa istoria ĩla yĩkĩĩte maũndũ ma aamwaitũ mũsitalĩnĩ wa mbee. Makofi wakati mheshimiwa. We have agreed with Kenya Association of Manufacturers, we have agreed with our industry that we are going to move our contribution of industrialization from the current 7% to 20% by 2030. That is why they have adopted that it is going to be 20 by 30. That is the program. And Moses Kuria here has the marching orders to ensure that we build the necessary environment for our industrialization to go in the right direction, not to go downwards, but to climb upwards to 20% as a contribution of our GDP. Kwa hivyo, mimi nataka niwaambie wale wengine wote ambao wako tayari kuegeza katika taifa letu la Kenya, ya kwamba tutatengeneza environment, tutaweka sera ambayo itahakikisha ya kwamba uwekezaji wao inawapatia mali ndio itupatie. Kũngĩ nĩ kana mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua yu eweta kana minista mũveanĩ wa ũseseei wa nthĩnĩ Profesa Kithure Kindiki ananengiwe wĩa ũsu kumana na ũthũkũmi wake mũseo ĩvindanĩ ya ũnyuvani mũnene mũvĩtu, na vala waĩ ovisaa mũnene wa kũũngamĩa ũnyuvani ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza kana chief agent. Gachagua ĩngĩ nĩwaumbũla kana yu nĩmaendeeie kũea atongoi ma mũika kĩsionĩ kya Mount Kenya kwĩkĩĩthya kana nĩmoselela ũtongoi nĩ kana maikeyĩthĩĩle vala manaĩ ũnyuvaninĩ wa mwaka ũũ. Ĩngĩ aiweta kana nĩmaendeeie na kũneenany'a na mũyumbe mwoloote Sabina Chege nĩ kana alikane na ngwatanĩo ya Kenya Kwanza. Ambaye pia alikuwa chief agent wetu, alichunga kura yetu, na nilikuja hapa nikamwambia tunamwamini. Nilimwambia, sikumwambia? Alichunga kura yetu. Wakajaribu kufanya, profesa alikuwa pale. Tukasema, "Huyu Profesa Kindiki, hata kama ni mfupi, akili yake ni mingi." Na ndio tukasema, "Huyu amechunga kura ya William Ruto ikitaka kuibiwa, wacha achunge usalama ya Kenya." Na saa hii tunaongea, ako pande ya pwani, anang'ang'ana na magaidi na wakora. Pale Nairobi walikuwa wameanza kuleta mchezo, profesa ametoa makucha, wameenda chini ya meza. Sisi tumetoka kwa siasa. Jana umeona mimi nimeongea na hii viongozi ya mlima, nimemwambia huyu Kanini Kega alikuwa anatukana mimi na William Ruto, wampigie kura. Si wamempigia? Hiyo ndio Kenya mpya tuko naye. Sisi mambo iliyopita hatutaki kufuata. Na hasa hii mlima yetu, unataka tuunganishe, tusiunganishe? Tuunganishe mlima, si ndio? Tuongee lugha moja. Na mimi nimwambie nyinyi watu ya mlima, you don't know, you have no idea ile heshima mumetafutia jamii yetu, mumepatia jamii yetu na watoto wetu heshima miaka 200 inakuja. Kwa sababu hapo mbeleni tulikuwa tumewekelewa fitina, ati sisi hatuwezi unga huyu mkono, sisi ni watu ya kujipenda, sisi ni watu ya kutumia watu vibaya. Sisi tumeonesha ya kwamba tukipenda wewe, tumekupenda, hatutaki kujua umetoka wapi, bora wewe ni mtu ya kazi. So tutapanga. Hata huyu Sabina Chege, mtu ya Jubilee, tutaweka wewe fertilizer ukuje sawa sawa. Si mnajua huyu Sabina Chege? Wakuje nyumbani ama wakae nje? Wakuje nyumbani? Hata Kanini tumemleta jana, tunaweka kidogo kidogo. Walikuwa wamepotea, tutajaribu kurudisha, kuwapanga panga mpaka waingie laini. Mngetaka tuwapange ama tuachane nao wazame? Hiyo ndivyo mnasema? We'll mentor and we want to bring this mountain together. We want to bring our leaders together as a region. The politics is over. The elections are over. Now it is a time to work and mentor our leaders, irrespective of where they voted. That was democracy. Na hatutaki kufuata hiyo maneno ambayo ilipita. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya twambaĩtye ũekeo nũndũ wa maũvoo ala twĩ tũnaũnenga kwĩ ĩtina, na ĩndĩ ũsu nĩ Mũsumbĩ Doctor William Ruto aineena kyathĩnĩ kya kũvingũa kĩwanda kya ũseũvya wa syũma kya Devik kĩsionĩ kya Samburu, kaũnti ya Kwale mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na vala waweta kana silikalĩ yake nĩkũvikĩĩa kwĩkĩa mĩao kwona kana mwĩana wa iwanda vaa Kenya nĩwavikĩĩa kwaĩla, na syĩndũ ila itonya ũseũvĩw'a vaa Kenya ivikĩĩa ũseũvw'a na kũsiĩĩa syĩndũ ingĩ kuma nthĩ sya nza. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu, twĩkĩla ngithyo vau, twĩthĩane ĩngĩ syelĩka mwendo wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tiwa nesa.